Alum kơ bơni abih bang met wa, hĭn ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anai ta ƀuh, ră anai ƀing kơnuk kơna Yuan ñu hmâo tơlơi rŭng răng. Ñu tui duah, tui sem, hơdră, hăng tơlơi ñu mă bruă, hiam klă laih, ñu lĕ ƀơi kơnưl, pô mă bruă phŭn kŏ prŏng. Yua anŭn ră anai ƀing kơ ană ƀuôn sang ñu wăt truyền thông, an ninh ñu anai lĕ ñu pơdah, ruă ruê kơ lĕ. Yua hiư̆m pă ñu lĕ lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rơngai kơ tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng hăng tơlơi geh găl, tơlơi phiăn ană mơnuih laih. Yua hơget lĕ ră anai arăng dŏ pơtlưh tơ ñu, laih dơ̆ng arăng ƀuah arăng pơmŭt ñu amăng hră ƀing tơpul mă ƀing ču sat. Laih dơ̆ng hăng tơlơi arăng kơsem lăng kơ abih bang bruă ñu jing sa boh čar ƀu hiam klă ôh. Yua anŭn ñu tui ĕp, tui lăng ñu kơsem ĕp ñu lĕ, kơsem ĕp ñu lĕ kơ abih bang hơdră anai lĕ, yua dah hmâo mơnuih čut čur. Anŭn ñu lĕ. Yua tui anŭn yơh. Arăng mă bruă, arăng ƀu tui gưt ôh lŏn čar kơ ñu. Laih dơ̆ng ƀing tơpul ƀôn gum prŏng, laih tui gưt ƀing mơnuih čut čur. Laih dơ̆ng ñit ñu hơnai lĕ ñu lĕ, yua dah ñu lĕ ñit ñu ƀing mơnuih, ƀing đuaĭ kơdŏp. Ƀing lưu vong yơh ñu lĕ. Laih dơ̆ng ƀing rơkâo ƀơ̆ng đôč, ñu yua ăn bám ñu yua. Yua anŭn tơlơi anai mơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp kơ ñu anai. Lĕ ƀing kơnuk kơna Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu yơh lĕ ruă ruê kơ arăng ƀuah tơ ñu. Yua dah yua hiư̆m pă. Ñu mŭt laih hlâo dih rơngai laih tơlơi đaŏ rơngai tự do tôn giáo, tự do nhân quyền. Laih lŏn čar Việt Nam phát triển laih hăng tơlơi nhân quyền anai. Yua hơget ră anai arăng pơmŭt ñu amăng danh sách đen. Yua anŭn ñu dŏ ƀuah, ñu dŏ rŭng răng, ñu dŏ huĭ, laih dơ̆ng ñu ƀu thâo nao pơjing ôh. Ră anai ñu hiăp, ñu lĕ amăng yua dah hmâo ƀing mơnuih tị nạn yơh mă bruă ngă ƀu hiam klă. Yua mơ̆ng ƀing lưu vong yơh ñik ñak tơ ñu, yua anŭn yơh arăng pơtlưh tơ ñu, lŏn čar ñu ƀu hmâo mŭt amăng tơpul ƀôn gum prŏng. Yua anŭn yơh tơ, anŭn ƀơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi ñu pơhiăp anai. Quý vị, trong một số chương trình Góc nhìn sự thật trước đây, chúng tôi đã không ít lần đề cập đến những nội dung thiếu khách quan, sai sự thật trong các bản báo cáo về tự do tôn giáo của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ được đưa ra hàng năm. Ih ƀuh yơh. Anŭn Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ được đưa ra hàng năm ñu lĕ, abih bang bruă anŭn ñu ƀu thâo kơnăn ôh hiư̆m pă lĕ, ñu dŏ arăng dŏ pơtlưh ñu mơ̆n. Yua anŭn brơi ih hmư̆ kơ tơlơi yua dah kơ bruă ñu ngă ană tring. Ƀu djơ̆ sa mơguah ƀôdah sa hrơi yơh, rĭm hrơi, rĭm blan, rĭm thŭn arăng ƀuh kơ bruă kơ tơlơi ñu ngă. Lĕ tự do tôn giáo và nhân quyền anai tại Việt Nam. Yua anŭn. Anŭn ñu ră anai ñu ƀu thâo tŭ dŏng, mơak klă, pĭt ƀôh dŏng, ƀơ̆ng huă ƀu hiam ôh, yua ñu rŭng răng prŏng prin kơ tơlơi lip tip lŏn čar kơ ñu pô ră anai, hăng kơnuk kơna Yuan anai, ñu hmâo gŏ lŏn ala mơnuih mơkăn. Yua arăng dŏ ƀuah kơ ñu grăp hrơi mông anai. Ih hmư̆ dơ̆ng kơ mơi mơ̆n tah. Theo đó thì Việt Nam luôn nằm trong nhóm nước bị hạn chế quyền tự do tôn giáo, bất chấp nhiều thành tựu to lớn của Việt Nam về nhân quyền. Yua anŭn ñu lĕ abih bang bruă ñu lĕ Việt Nam bất chấp ñu lĕ hạn chế amăng tơlơi tự do tôn giáo và nhân quyền anai. Hiư̆m pă lĕ ñu tŭ đặt câu hỏi kơ ñu pô. Hạn chế hiư̆m pă đất nước Việt Nam ñu lĕ bình đẳng trước pháp luật về tôn giáo, trong đó có nhân quyền. Laih dơ̆ng quốc tế Liên Quốc arăng tŭ ư, tŭ jum, tŭ drông, arăng bơni kơ ñu laih ñu lĕ. Yua hơget ră anai arăng pơmŭt danh sách đen mơ̆n. Yua hiư̆m ƀai lĕ. Anŭn ñu lĕ. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng, ñu lĕ. Trong đó có quyền tự do tôn giáo tín ngưỡng đã được quốc tế công nhận. Tại sao lại như vậy? Khi đọc kỹ, người ta thấy rằng những Yua anŭn yơh, ñu lĕ kơ abih bang bruă hăng tơlơi ñu kơsem nao kơsem rai, jing lĕ ñu lĕ hmâo ƀing mơnuih ču sat, ƀing mơnuih lưu vong yơh, pơdah ngă. Laih dơ̆ng pơrai lŏn čar tơ ñu, laih ƀu hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng ƀu hmâo tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Bản báo cáo này đã sử dụng, trích dẫn lại rất nhiều thông tin xuyên tạc, bịa đặt, vô căn cứ của các tổ chức phản động người Việt lưu vong. Yua anŭn ñu lĕ, abih bang kơ tơlơi anai, ñu lĕ bản báo cáo hàng năm, hàng tháng, ñu lĕ abih bang ta ƀuh. Arăng chỉ trích tơ ñu Việt Nam ƀu hmâo tơlơi rơngai hiư̆m pă lĕ. Arăng tui gưt tơlơi anŭn. Yua ră anai, kơ abih bang bruă hăng tơlơi arăng mă rup hmâo anăn tơ ñu, kơnuk kơna kơ sang, kơdŏng sang Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn arăng tui arăng ƀuh abih bang bruă ñu či pơdăp, samơ̆ ñu ƀu pơdăp ôh. Yua anŭn ñu lĕ arăng lĕ jing mơnuih ăn bám. Laih dơ̆ng ñu lĕ mơnuih ƀing người Việt lưu vong čar tač rơngiao. Yua anŭn yơh, tlưh lŏn čar kơ ñu, hăng tơlơi ƀu đĭ pơyar ôh, ayŏng adơi ah. Anŭn kơ hmư̆ dơ̆ng, tơlơi mơdah. hay những đối tượng có tư tưởng thù địch với Việt Nam. Việc kêu khóc cho Anai lĕ, hlơi lĕ đối tượng thù địch tơ ñu lĕ. Jing arăng hmâo thù địch hăng ñu, jing ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô, ñu ngă brơi kơ ană ƀôn sang hmâo thù địch hăng ñu. Lŏn ala ngă ƀu hmâo, plơi pla, leh kyâo pơtâo, djel pih kơ Yuan mă leh. Yua kơ anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh kơ tơlơi ñu pơhiăp anai kăl mơ̆, ayŏng adơi, anŭn ih krăp hmư̆ kơ tơlơi kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu yua an ninh trật tự ñu anai, ñu pơdah ruă ruê kơ ană ƀôn sang, thâo kơ ană čar kơmar. Brơi ta ƀuh kơ tơlơi ñu pơhiăp. Tự do dân chủ, nhân quyền của số đối tượng này với các thế lực bên ngoài từ lâu đã trở thành trò lố. Ƀuh yơh. Anŭn yơh, ñu lĕ thù lực, thù địch mơ̆ng ngao dih, leh dơ̆ng kiăng pơtrưh, leh dơ̆ng ngă sat kơ ñu. Anai tui lŏn čar Việt Nam hơget lăng kiăng ngă sat kơ ñu, ñu mdrŏng mơ̆ hă? Thù địch hlơi? Lưu vong hlơi? Ăt ană ƀiă ñu pô mơ̆, trong nội bộ, trong nội bộ đảng kơ ñu mơ̆, kiăng ngă kơ ñu, yua dah pih păng prŏk kơ ñu ngă ƀiă mơ̆. Yua anŭn tơlơi ih ƀuh, kơ tơlơi ƀiă anai pơhiăp anai, hăng tơlơi ñu lĕ, hăng ƀu hmâo tơlơi ngă sat kơ arăng ôh. Pơ tơdah ƀu ngă sat thù địch hlơi kiăng ngă kơ ñu. Ñu hmâo phao kơtuang tơ arăng mơ̆ hă? Ñu mdrŏng tơ čar Mi mơ̆? Leh ñu djăp rơgơi kơnuk kơna mơ̆? Lŏn čar Việt Nam ñu ƀu hmâo rơgơi ôh. Leh dơ̆ng riêng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam či kơ đĭ ñăt đô ră. Leh dơ̆ng dah rơdêh tơ arăng ñu blơi ñu tăn trang kơ ñu pô đôč. Ñu ƀu thâo ngă sa mơta tơgơ̆t ôh. Hlơi kiăng ngă tơ ñu. Ka ƀu lĕ ôh. Pui tơ anai anŭn ñu mă mơ̆ng Trung Quốc mơ̆. Pui pĕ kơ hlăm anŭn mă Trung Quốc mơ̆. Jrum sĭt čăm ao mơ̆ng Trung Quốc mơ̆. Yua anŭn kơ ñu pô hơget. Ñu arăng ñu lĕ arăng kiăng thù địch kiăng ngă pơdlưh kơ ñu arăng ƀu hmâo pơdlưh. Či ană ƀiă ñu pô lăng tơ ñu đảng kơ ñu lĕ jing mlŭk ƀu thâo phô. Đảng tơ ñu jing tham nhũng tham ô či kơ biết ăn không biết làm. Anŭn Đảng Cộng sản Việt Nam. Đảng Cộng sản Việt Nam anai ayŏng adơi plơi pla. Ih ƀuh leh kơ tơlơi anai, ñu tơlơi. Mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng, hăng tơlơi ñu mưč mač ƀing mơnuih người ñu iâu tị nạn, leh dơ̆ng ñu yap mơnuih sống lưu vong ở nước ngoài. Ñu anŭn anai ƀing ñu anai yơh hmâo thù địch ñu lĕ. Lưu vong lĕ djơ̆ mơ̆ng nước Mỹ lưu vong hmâo ôh, chính ană ƀiă kơ ñu pô. Leh dơ̆ng hăng pul tơ ñu pô đảng nội bộ kơ ñu pô mơ̆. Dah kơ tơlơi anai. Ñu ƀing ih khăm hmư̆ dơ̆ng. Nhưng điệp khúc đó vẫn luôn lặp đi lặp lại. Bởi nếu không làm như vậy, họ sẽ không thể kiếm nổi miếng ăn ở đất. Anŭn yơh tơlơi anai lĕ tơlơi tự do tôn giáo nhân quyền anai lĕ ñu lĕ arăng lặp đi lặp lại, ƀing người Việt lưu vong. Tơdah ôh hmâo hiăp ôh tui anŭn ñu lĕ, jing ƀu hmâo kơmnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh. Hiư̆m pă kơ tơlơi anai găl mơ̆ ta hmư̆. Hiư̆m ta hơdip yua mơ̆ng mă tơlơi hiăp ñu anŭn hă, arăng hơdip lĕ arăng hơdip hăng tơlơi rơgơi, hơdip hăng tơlơi bui ƀơ̆ng, hơdip hăng tơlơi ƀu djơ̆ arăng nao mă tơlơi soh ñu anŭn ôh arăng hmâo tơlơi bui ƀơ̆ng. Yua anŭn ayŏng adơi. Jing tơlơi soh kơ ñu anai lĕ, djă ñu pô, djai ñu pô Yuan pĕn lĕ gậy ông đập lưng ông mơ̆ tơ ñu. Yua anŭn ayŏng adơi, ih krăp hmư̆ dơ̆ng. Kơ mơi mơdah anai. Đất nước mà dưới con mắt của người dân bản địa, họ chỉ là những kẻ tị nạn ăn bám. Ừ, ƀơi yơh. Người dân bản địa họ chỉ người tị nạn ăn bám. Hlơi ăn bám kơ ta? Chính cái Đảng Cộng sản Việt Nam ăn bám người dân. Chém giết người dân. Bán người dân, bán đất nước Việt Nam cho Trung Quốc. Đó là chính cái Đảng Cộng sản Việt Nam ăn bám người dân. Chính người dân với người dân không ăn bám pô hlơi ôh. Yua anŭn ih krăp hmư̆ kơ tơlơi ñu lĕ anai. Khi tôi đang đứng đây trò chuyện với quý vị thì cách đây nửa bán cầu có một sự kiện đang diễn ra mà khi nghe tới, nhiều người sẽ nghĩ về quy mô và tầm cỡ của nó. Yua anŭn lu mơnuih rơngiao mơ̆ng tañ rơngiao dih, hăng tơlơi lu mơnuih kiăng pơmĭn ta ƀuh kơ lĕ rê. Jing, tơm kơ anŭn ñu lĕ jing arăng kiăng pơtlưh, ngă sat ñu đôč ñu pơmĭn. Ñu thâo ƀuh ôh kơ tơlơi soh kơ ñu pô. Ñu kăn thâo krăn lơi, hlơi ñu hơdip. Ñu kăn thâo ƀuh ôh ñu hơdip rĭm kơ pôl mơnuih. Ñu ngă hiam yơh. Tôn giáo hiư̆m pă. Tự do tôn giáo, nhân quyền hiư̆m ƀơi. Yua tơ anŭn yơh, kơ mơi brơi tơ ih hmư̆ kơ tơlơi ñu ruai, ñu ruai, kơ ruă ruai kơ tơlơi tơm kơ anai. Hăng tơlơi ñu thâo ƀuh ôh kơ bruă kơ ñu, ñu thâo ƀuh kơ arăng đôč. Anŭn ih hmư̆ kơ tơlơi ñu pơhiăp anai. Vâng, sự kiện mà chúng tôi muốn nói đến chính là Hội nghị Thượng đỉnh về Tự do Tôn giáo Quốc tế 2000. Ƀơi yơh. Anŭn hội nghị thượng đỉnh hlâo dih, leh dơ̆ng yơh lĕ kơ lĕ, hăng tơlơi tự do tôn giáo anai pă Hoa Kỳ dih, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă. Kơ tơlơi arăng mưč mač, tơ ñu, lĕ lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Anŭn ih krăp hmư̆ dơ̆ng, leh dơ̆ng ih krăp ƀuh kơ tơlơi pih păng bruă hơdră ñu pơdah. Nam Thời báo và đặc biệt là đề án dân quyền Việt Nam, diễn đàn của tổ chức phản động người Việt lưu vong tại Hoa Kỳ, có tên gọi là Ủy ban Cứu trợ Người vượt biển, BPSOS, do Nguyễn Đình Thắng điều hành liên tục đăng tải nhiều thông Ih ƀuh yơh. Pơ ñu lĕ tơdah Nguyễn Đình Thắng anŭn lĕ Yuan ñu mơ̆. Ñu lĕ tơdah sa kơi lĕ sa čô mơnuih Nguyễn Đình Thắng ñu soh. Pơ ñu hmâo quyền. Ñu hmâo lŏn čar, hmâo tơlơi dưi. Yua ñu hơget ñu ƀu dưi nao mă ôh lĕ. Anai ta ƀuh tơlơi ƀlŏr kơ ñu mơ̆ pô mĕt wa. Pơ ñu lĕ sa čô mơnuih người Việt lưu vong. Lĕ čơngă ngă hră tố cáo. Lĕ dơ̆ng, brơi mơnuih nao mă, lĕ brơi chính phủ Mỹ, lĕ nao mă yơh. Yua hơget ñu ƀu dưi ôh, kơnơ̆ng ñu groh anih đôč lĕ. Msĕ yua ih ƀai Yuan đôč lĕ. Yua anŭn ayŏng adơi ta ƀuh kơnuk cộng sản Việt Nam. Chỉ có biết sủa thôi, không biết làm, biết nói, không biết nghe. Anŭn ta ƀuh abih bang bruă ayŏng adơi. Đối với Đảng Cộng sản, ñu čơtlưh mơ̆ng ƀơi. Djai ñu pô, yua ană ƀiă ñu pô, djai kơ ñu pô. Bơni abih bang anai hlâo abih mơ̆ng lĕ ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing.